Good morning, dear students. Today we will learn CH sound words. So take out your My Second Book of Phonics and open page number 39. CH sound. Read aloud. CHIMP chimp. Chimp is the short form of chimpanzee. Chimpanzee is the wild animal. CHIN chin. Chin थोड़ी. CHILDREN children. जब एक से ज़्यादा बच्चे होते हैं तो उनके लिए हम चिल्ड्रन यूज़ करते हैं. CHICKEN चिकन. चिकन इज़ द बेबी ऑफ हैन. हैन के बच्चे को चिकन बोलते हैं. CHAIR चेयर. चेयर मीन्स कुर्सी. CHEETAH cheetah. Cheetah is a wild animal. CHICK chick. Chick is the baby of bird. बर्ड के बच्चे को हम चिक बोलते हैं. CHOCOLATE chocolate. Everyone knows chocolate and everyone likes chocolate. CHAIN chain. Chain means जंजीर. CHEESE cheese. Cheese means पनीर. CHERRY cherry. Cherry is a fruit. Cherry एक फ्रूट का नाम है. CHECK check. चेक मीन्स जांचना, जैसे कि मैम आपकी नोटबुक चेक करती हैं. CHILD चाइल्ड. जब ओनली चाइल्ड होता है, एक ही बच्चा होता है, तो उसके लिए हम चाइल्ड का यूज़ करते हैं. CHURCH चर्च. चर्च इज़ द वर्शिप प्लेस. एंड क्रिश्चियंस कहाँ जाते हैं? क्रिश्चियंस लोग चर्च में वर्शिप करने, पूजा करने जाते हैं, जैसे कि हिंदूज टेम्पल में, मंदिर में जाते हैं. आई होप एवरीवन अंडरस्टैंड च साउंड वर्ड्स. नेक्स्ट पेज नंबर 41. Story time. This story is based on CH sound. CHANDNI Chandni is sitting on a CHAIR chair. Chandni is sitting on a chair. Who is she? She is Chandni. Chandni कुर्सी पर बैठी है. She has some CHOCOLATES chocolates with her. She has some chocolates with her. उसके पास कुछ चॉकलेट्स हैं. She is WATCHING watching the CHICKAS chicks. She is watching the chicks. वह चिक्स को देख रही है. These are chicks. The chicks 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 are CHIRPING chirping. The chicks are chirping. Chirping means sound of birds. Birds की आवाज़ को हम chirping बोलते हैं. तो the chicks are chirping. Chicks chirping कर रहे हैं, चहचहा रहे हैं. They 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 WANT want THEIR their LUNCH lunch. They want their lunch. वे अपना दोपहर का खाना चाहते हैं. CHUBBY chubby. CHARLIE Charlie. COMES comes. RUNNING running to. CHANDNI Chandni. Chubby Charlie comes running to Chandni. Who is he? He is Chubby Charlie. And who is she? She is Chandni. Chubby Charlie दौड़ता हुआ चांदनी के पास आता है. GIVE give me MY my CHOCOLATES chocolates. Give me my chocolate. He says वो कहता है मुझे मेरी चॉकलेट्स दे दो. You have TAKEN taken my CHERRY cherry and CHEESE cheese to. He says वह कहता है आपने मेरी चेरी भी ले ली और चीज़ भी ले ली. आई होप everyone understand this story and you will read the story. Thank you. CHIN chin थोड़ी. CHIMP chimp chimpanzee. CHICK chick baby of bird. CHILD child बच्चा. CHAIR chair कुर्सी.
CHEETAH cheetah. CHAIN chain जंजीर. CHERRY cherry fruit. CHOCOLATES chocolates. CHEESE cheese paneer. CHURCH church worship place. CHART chart. CHILDREN children बच्चे.